Bankada governu preokupa kona-ba eletrisidade ne'ebé kontinua mate-lakan, tanba ida-ne'e sei fó impaktu liuliu durante vizita Amu Papa iha Timor-Leste. Deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, preokupa relasiona ho eletrisidade ne'ebé sempre mate-lakan iha kapitál Dili durante ne'e. No nia mós informa ona ba ministériu relevante atu halo esforsu maka'as, liuliu ba ekipa sira, nune'e problema ahi mate labele akontese beibeik, tanba governu aloka ona orsamentu ba EDTL EP, liuliu liga ho Amu Papa Francisco ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e, no nia espera problema ida-ne'e bele rezolvidu molok fulan Setembru ne'e. Sin, ha'u ne'e sai preokupasaun ita-nia, ida preokupasaun ida ne'ebé mak deputadu sira pertinente tanba ita-nia Amu Papa mai, to'o mai mak ahi mate iha ne'ebé, em termos de seguransa, ida-ne'e ha'u ne'e la, em termos de ita-nia Timor nia naran iha mundu mós la, tanba ne'e mak dala barak ami mós husu iha plenária atu EDTL sira, liuliu de'it prezidente EDTL, ministru ne'ebé mak faz parte ne'e, tenke tau esforsu maka'as ona para ita labele hasoru beibeik problema eletrisidade. Ita tau osan ba EDTL. Prosesu hotu iha lei, iha dalan, iha osan iha. Tanba sá mak tenke iha problema ne'e nafatin? Orsamentu ba kombustivel mós iha, ba manutensaun iha. Ita selu ita-nia ema sira, EDTL ne'e ita halo tiha ona ba EP, empreza públika ne'e ita-nia hanoin ne'e, espetasaun ne'e para buat problema sira-ne'e labele mosu tan. Agora se problema ne'e ba mosu nafatin, ha'u hanoin, hanesan reprezentante povu, ami husu para EDTL atu tau atensaun maka'as para ba oin problema ne'e labele mosu tan. No la'ós de'it ba vizita Amu Papa nian, maibé ba povu Timor laran tomak ne'ebé sempre preokupa ho servisu eletrisidade ne'ebé mate-lakan hodi estraga hotu sasán eletrónika sira. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.